ase namba enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato ichukira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukane chirange negwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate chiboards buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere Eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Mwencho murigereria na uko ni bonondo nsia soberete asiritukeriga ria Ijumaa ne maragobe ndenterero gokwalgania semesa ya mangana mayanyare gokumanya gati are twabere to gokwalganiria korase mambia ngentambe gweka chinse chigabono chia bono margoba stalike emerongebere na kyanda umutinyokane omwaka bochiri bubere na merongebere nebere na mange habereka okorekana anene asaba Kenya baikira na segeti kilikyanya ya stadium asama sabo yobu ammo helikonyara okora masaba yo sokumunyura oyo kabeire omurai bwense ya Kenya omurai ya gatatu mwai Kibaki na boigense ya Tanzania igobono yabage koraria matukabere y'umutumoko asesiko gocha sense ya Kenya ekerobone banderense ya Tanzania erachukobe kwa nusu mlingoti asa matukabere litukoria lya na boigono litukoria Jumatatu asokunyora ense ya Kenya ayo amone yanda mange na kwaliganira twimanya senchira yoboikiranu olitokubwatana nene kurosa umuntu w'imanyererio igakoro kwa Joshua Uta iritirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Umubaro bw'aba Kenya bangeni gwikirana segeti Kenya yoli tukulia lera seganga yokumorerana kumuinyero yokabero murai wenso gatatu mwai Kibaki oyo bakagosire kumabwaye Juma ya eta na aigara bwako ni gwali tukolyankyo asenkaya yegotoko dhaya imiye county ya Nyeri abwatani yabange na bara yabangeni go baikirana somo yigo yokolekana litukulia lero bakorobono murai wenso muskuru Kenyatta ni go bakwana mange abwasuhuru anyaraga munyera Kibaki bunumurai oikeranitia mange asoko abwatani aba Kenya abo igoni huru au senigo huru anyaragote abuna oburai bwaye mwai Kibaki ni go bwanchire n'aba Kenya bonse abo igoni ganchete abantu bonsi anekera kineti uchumi yense ya Kenya. As President Kibaki has rested and a remarkable life ended, his service to our country will not rest until the last mile of his bold vision for our country, Kenya, is complete. We honor and salute him today for his toil in the run-up to our nation's independence, and most notably, as amongst the leading architect of the modern Kenyan state. As one of the last standing heroes of our independence struggle, he had a special calling to execute the last chapters of the vision of our founding fathers, and he did this with surgical precision and a total disregard for what the naysayers thought of him. He finished the last mile of our founding vision as a nation, but he did not stop there.
He helped us lay the foundation upon which future generations shall also build. Na chinga kechi omukonyo mure wense William Ruto nerinigekira na somo yugo yokolekana segeti kyanyayo imiye county ya Nairobi ni gochinga kechi Ruto anyaragote abuna huburai bwaye Kibaki nigo bwakonyeta banga sakwana mange igoro yoburai bwaye Kibaki wabwataneti abantu abange abo igaso konyarago kinia ebirengo by'obonjororia asense ya Kenya. Our country ever had a distinguished public servant that rose through the ranks, both in the opposition and in government. And of course, the greatest president Kenya ever had. We celebrate his achievements, his contribution, and his rich and solid legacy. He sowed the seeds and laid the foundation upon which our fourth president, President Uhuru Kenyatta, built the expansive and extensive and elaborate infrastructure that we see today in our country. I also can see his shadow and influence in what is going to become of the fifth president of na boigo gotigara boigo asamangana ringetse yo kabiro murebwenzo gatatu Mwai Kibaki oyo abakenya banyaragweka asegeti kyanyanyo litukolya sama sabo yo bwamo omurebwe kyamagya ODM rero dinga ngati yabarayibekera na sensemeyo odinga kakokwana kura segeti kyanyanyo ni gati abuna Kibaki ni gangeta barayiba ringe no bokurumi asagote abuna Kibaki na temete kurwani yo bokurumi asense ya Kenya ni gochinga kyecherera gote yabarati kare kamunyolete Kibaki asega yaye bunani ga bwaterente nabo waziri baye abwaba eteri bagalise inaso kunyarago ikirania na kubakolera abakenya imirimo. Many of us will share my plight today. My plight today is just like a member of the clergy, either a father or a padre who is asked to eulogize a bishop, but not to talk about the bishop's religiosity or religion. I've been asked today to talk about our president, but without talking about politics. I don't know how to eulogize a politician without talking politics. Discuss the budget and come up with an eloquent exposition of the budget, better than the Minister of Finance, and tell them how it should be done. Kibaki will tell you, these people don't know what they're doing. Bure kabisa. And when it's a lot of nonsense, they say, imavia kuku. But he was a gentleman by excellence. In the cabinet, we worked together. He would allow a lot of debate in the cabinet. And he also gave the ministers a lot of authority and power to run their ministries. So long as you do not get yourself involved in graft. The biggest enemy of corruption, Mwai Kibaki. And nobody is indispensable when it came to issues of corruption.
Na boigo abarai aonigo baikirana asumu digobuli tukulia lero gati yabo no murai kurwa sense ya South Africa Ramaphosa uyo nyaragote yabuna Kibaki ni kerenti ya mange aboigo ni gate birebuna orogongo rwa Africa ni goro ichandreto okokwaye omure gatatu wense ya Kenya Mwai Kibaki Ramaphosa ka ukwana kurwa segeti Kenya ayo ni ganyaragote yabuna abarai abange kurwa orogongo rwa Africa digo wento kubwade chimbaratero chia ya Mwai Kibaki asugu ikiranyo as a chinse ao. The Southern African Development Community, we were saddened to hear of the passing of President Mwai Kibaki. The news of his passing touched our hearts, and our hearts and condolences were extended to you as Kenyans. We are here to extend and pay respects and our condolences to all of you as Kenyans, and especially to President Uhuru Kenyatta, and indeed as well as the Kibaki family. We feel the pain and anguish that you are all going through, but at the same time, we also believe that you are all collectively here to celebrate a life of a great statesman. And we wish you strength as you go through this moment, but we also wish that you could remember President Kibaki for what he stood for and for what he did for this great nation. Na chinga kichio umurai boigon president wense ya Ethiopia musubatu wake zwede ni gobona motogyo umurai wense soyo kabiru umurai wense wa Kenya Mwai Kibaki oyubona betaka wekera nimero belie menge asoburai waye kolengano musubati umanya kante buna wake zwede oyiboigo umurai wense Ethiopia nigate yabuna Kibaki nigabe chisei chinyinga muno chinse chinde anasogo ikera na gukora emirimo hamo egenta togina bo egenta tebirubuna kagenrete Amayia Ensa Eyemo. Mwai Kibaki was a true friend of Ethiopia before and after assumption to the presidency, his assumption to the presidency. During his tenure, Ethiopia and Kenya made tremendous strides in elevating our long-standing relations. This was seen through the achievement that you have jointly registered, both at the national and regional levels. During his tenure, our two countries signed the Special Status Agreement, laying the foundation for the Lamu Port South Sudan-Ethiopia Corridor project, known as LAPSET, as well as the Moyale One-Stop Border Post. At the regional level, Kenya, with our regional organization, IGAD, has been very active and host of a series of Somali peace processes held here in Kenya in an effort to find a lasting peace in this sisterly country. Na boigo maiga yugosiranga kumurai wenso soyo kabiru murai wense Mwai Kibaki yobeteka usiri umabwa yeri tukolia Ijumaa ikiyaeta ni gobono asiri umabwa yakabwate miaka emerongo kianda kurende esabari ya yikuro kuiborwa nereriyo muri kito brand sagini sena otwargendo bochirwa senchira yoboikirano. Tunataka fujo ndio tokea, tunataka kukuona. Lazima wa kila mtu, hakuna, hatutaki kuogopa yeyote. Yeyote ambaye hataki maendeleo mazuri, awe anataka kujenga Kenya yake, hiyo tutafuata na yeye atawacha tu.
Emilio Mwai Kibaki nigo aiboletu mwaka bweriwe ya mochi mikianda na merongo itatono yomo 1931 ensemo ya Gatuyani e county ya Nyeri. Umwaka bweriwe ya mochi mikianda merongo ene na isano na ibiri 1947 akagenda eskuru ya Mangwe county ya Kiambu abuo ase akolete bya kegima na magega yae. Umwaka bweriwe ya mochi mikianda merongo itano no yomo 1951 akeri kene University ya Makerere ense ya Uganda ase asomerete amangana siasa uchumi na boiga mangana yege korogose historia. Umwaka 1954 weko umwaka 1955 Kibaki akaba omokonyi bomateneneri bwa boroki wa University ya Makerere na magega yae kobekerwa egutwa se university eyo abwase sogeti na koliga komenta amasoma sense ya London aseboigo amentete ko somera mangana uchumi korwa umwaka 1955 weka umwaka 1958 abwase umwaka yoyo airanete ase University ya Makerere una umworokia utenenerete amangana uchumi korwa umwaka yo weka umwaka 1960 abwo asachigete na koirana ense ya Kenya kurwanerera obosbore bwense wetera ikiamagia. Sije ukiwa popote ukishakula pombe. Ukweli ni kwamba hakuna haja wewe kula pombe hata ndio ukaneneme juu ya mtu wako. Hiyo wacha. Hiyo wacha. Na mukule pombe huko mkiwa peke yenu. Magega yense ya Kenya konyora obosibore umwaka 1963 Kibaki agachoro buna omobunge bwe constituency ya Don Hombono emanyikante buna Makadarase county ya Nairobi. Umwaka 1965 agachoro koba omowaziri bo bonchorera nebi wanda gose minister of trade and industrialization. Umwaka 1969 weka umwaka 1982 agachorwa koba omowaziri bwe nibo gose finance asense ya Kenya abwaso yo kabero mara yo kabero bwense ya Kenya Muske Daniel Moi amachorete Kibaki koba omokonyo ekoro umwaka 1978 abwase bakorete gasi amonga nonya mbaigwana nete ase mirengo ya gisiasa. I thank the voters in the former Dunham and Othaya constituencies for their support and confidence in me as their MP. Umwaka 1988 Kibaki agakwa iskoko rwaseri bagali eri koba omokonyo emoi libagali eri tuna Josephat Karanja na Kibaki koirwa ase wizara y'obachenu muno mowaziri b'obachenu egentokia mwirerete ko bwatoka emeremo na wesoke kurwase kyamagia kanu abo ase babwateranete na njenga Karume na boigo John Kin korosia ekyamagia Democratic Party gose DP. If you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use. Now, I think you are just... Anyway, let me not say that. Umwaka 1992 na boigo umwaka 1997 Kibaki akaliyo baraibu ense ya Kenya kolende tanyora kura chimo isaine ko soabisi abuaso umwaka 1998 asenchara ya benekegima Kibaki akaba umwameriri wa serikali gose opposition leader. Maana unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Huna maana, wewe ni binadamu ya mavi ya kuku. Umotenyo kianda umwaka 2002 Kibaki bakabwaterana no moraibwe kyamagia Fort Kenya Michael Wamaru na Charity Ngilu na korosia ekyamagia NAK abwaso umwaka yoyo chitariki 14 motenyo 10 Raila Odinga gachika kumubwatesa Kibaki aseganga ya yokora ense ya Kenya inse yobo mobwa Rainbow. Kibaki akabwaterani bwaso mubasukana bwepara egentokira netimage gachi campaign chiae kolende Raila Odinga gesoke na komokonya kone chia chenda chia ya saba Kenya abwase timu Kibaki abwete ekerogekyo na Kibaki koraligwa koba umarayo gatatu bwense ya Kenya. Kibaki na hapa kwamba I salute the Grand Coalition government that we successfully steered with Prime Minister Honorable Raila Odinga and Vice President Honorable Kalonzo Musyoka.
Gati ya chiachenda cha serikali ya Kibaki chikaba kurwania obukurumi gokinia uchumi yense ya Kenya na kurigereria yarengete chisemi abwasa chagetie benne muroberi bogosomya bosa abaroki obe chiskuru choboroso gose free primary education. Nonya nabo omwaka 2005 serikali ya Kibaki ega kono mochando bobukurumi abwasense menene yabakoreri be serikali bakurumete chishiringi chibironi 50 igentokererete abamireri be serikali ya komo Kibaki asogosira kweni beyo magega yo muswada bugo chencha ekatiba umuswada Kibaki arenge magega ya gwakerwanse akarosia ekiamagia Party of National Unity PNU ekiamare gocha gotumeka kolige kerogo asentunde yendo mwaka 2007 na gotiemana na Raila Odinga ubwe ekiamagia ODM. Ekiombe kyobo chori chinga kiecho kia Electoral Commission of Kenya ECK kekararia Kibaki kobo moraya sentunde yende asekorengana ne kiombe kia nyoreta chikura chimironi echinuguta isano na Raila konyora chikura chimironi echinuguta isato korende gente kegatikia go kia bange mochando irerete chisegi chege siasa kwane kigwa umwaka 2007 na bigo mwaka 2008 na koirera abantu gwetani eliwe ya mugosiro bogima bwabo na boiga abantu gwetani chiribu chimisano ne mogotama chinga chiabo egento kererete Kofi Annan wasogati na kubwatania Kibaki na Raila na kubeka ese yoko iwana na gokora egasi ya mwestarike 2023 mutinyo kabere umwaka 2008 na Raila kobo mu waziri manene bwa serikali. Kibaki akabeko koboka sokorosi we katiba enye yo mwaka 2010 na gwakirwa chukura ibirengo bya 55 na ibere igoro yemia. Kibaki akabwato kaubara igo chia serikali ya Uhuru Kenyatta chitariki 5 mutinyoka no mwaka 2013 na magega yae wesokia kurwa siasa chibirengo bya igoro ense ya Kenya. Kibaki oberega kurwara kuru mwaka 2016 asaberega kwirwa senya gitari ya Karen na sensema ya Nairobi na boigo ense ya South Africa. Kibaki nigo asiraka abwate emyaka 90 abwasatiga magega abana ba Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagi na boigo Tony Gitinji. Muna television ya Ndizi TV nigo twatumire engora ya bene gochia ase ya mate ya Kibaki. Ngo reporter ya Ndizi TV Peretera Brian Sagini Isena Biyamuno umurikito brand Sagini na soroboti rwa senchera yobo ikerno nyiramuno umora yose yokabiro umora ibwenso gatatu mwa Kibaki maga yoko nyoroboti ruo niga agochi yakoeni gwalituko lyankyo na nigo muberora rusigwa senkendo ya le lituko lyankyo na nigara kobwe asogo tumia Kigali ko Nairobi go ikasensemo yodhaya abwasama sabobe narabaka okoreka na senseme yokorende abantu kiribu 15 na ubaranchirugoso asenseme yo aboigo asara bwako ni wenkaya yabo gotoka nsemo yodhaya ase county ya Nyeri asenkaya ya abantu 15 boka na ubaranchi rukoso asenkaya ya bakora wono murai wense omusuke Uhuru Kenyatta yonsiri tukolyanke besho kubwatira na bukomanya buna genrete okoleka nekero kelyesiko yomwalio egochikuru gwali tukolyanke asumurai yoso kabiru murai yo Kenya uyibono usiri kumabwaye kabwate myaka 90 na gotigana na jumuswati yomo oboigo ore omongina omotakanwa korwa asensemo ya obasi ase ward ya Masige West ni gari no goichana ni ga amenyerete obotaka bwe karengo keigoro umuswati yo omugako ni ga sere myaka ya maiga na boigo na abana baye batano noyomo bakule baere nigo bona ratigaletera bieka amo na bachokora bake obotaka nigo bwerero muswati yakoroka na buna obongo bwaiti tibwikiraneti andake asenge nchogosiriri gwane ya mate ya yonsi umugakoye amo na abana baye batano noyomo tugatenya roboti rwa senchira yobwikirano nigongo ika asenka yomungina muranya mburi oyole omutakanwa oyobotaka busongerete tari botaka boka korende nonya namakweli omutakanwa mura maiga yomugako yagosira abana baye bonsi batano noyomo nigo bakure baerire asamenyete nabachokoro baye nemechando yoka endagera nobororo kegotwa batwerwa omochokoroye omwana bwemyakene nigagontaria na kongorokia buna bamenyete ere nigaganeti mwake bicha aroche
no mogoko. Gotema gukwana no mutakanwa omongina mura nigakorokana ari buya korenda sobo mahene nabwate birengererio ebyo byerero bongo bwaye gotaikirana buya mura nkoro kunyambo ikoro kuno yo makende bari nje mukamagenda kwa ogotaikirana kwa bongo kwaye tali wancha andake nigikagaire no gosirigwa kumugakoye amona abana baye bonsi batano noyomo omongino ratandikire myaka emenge nyamboli mora mugakoye gasirete n'abana baye bagasira bonsi abana balenga abana sita igo bono omwana oyo oregawe yo etwa moreterete imbere korengana nemichando abeire kagoetera nigiamate ekumetie ekikereiro yokorigie kerogo kyobwe MCA kurase wodi ya Masige West ime yabo basi Jane Marube kumwagachira enyumba kana nari konya gutara ebinyoro kajuga sekenyure kega ekero murocha abantu na bayikire gariga bagante ya nari mata ochandigite onganjite gwita chinyumba kajugoche nyumba yamenyete kangosa enche menyete buya nkaranga na mabira ana mabira ari nara yagerete kuna gokolibi abana rusabanga bali mu bwata ogokonya kamoranche konya kali asinginje yakende nasaba sini ekora tangambwate chinguru konya batani chinguru nabo nyombe jinte getemba mbakonye njinjiri gere kibe buya kabisa unamo kibwate tikibijaiga umwesimi wa cheni mbiyamono wono naliyo monena agendete gokoigorera nanje nanyigorere tujikobwaterana tokonya bana inchi nigo yatigeiro muchando monene kerekeria abantu batali kwenyara na sorogongoro iturogusi imeyabo basi umongino yo nigagende tagwetera mange maiganya abana baye batano no mubunsi gosiri ogna bwabo nagotigara atabwatonde bwensi asomo bwaye andake nakikiriro umongino boikira boniga akororokana bongo baye botekiranitia somo chanda bwate eganda kene kigekoira maiganya abana baye batano no bonsi gotiri bugima nakomutiga eroro nigo chinga kichi abarai bonsi baboliwe konyara wesokya nakoligeria chinsemo anene abantu batari kwenyara abataka nigo barabange ababoroka na abatakanwa nigo bagendrete ko babange asansemeye yabo basi anene ase wodi ya Masige West Jen uyukolige kero kyo MCA nigatebire nakikubwaterana amuna amenyikuru esensemeye kwaneke bunankonyara kubasira anene bali batari kwenyara ko reporter ya Ndizi TV korwase bunge yabo basi ase wodi ya Masige West ritirane nkoro kwa Vincent Onyancha mungno ibono bere kago etiroboro hwete buna omugako yabete kago siri kumabwaye nabo igona abana baye batano no yomo wabere bagukwana nigatigarete eroro Monchu murigere rya nyoro bononsi yango tera Ndizi TV bonsubo mu gusindo cha sorobo tiro gutambuka ko cya sensemende ye Kigosori ekerongo chiko mwarigane captain number 001 Ndemo Steven atumanyali aganda tokurwa sebiru hobi ye Kigosori to basogosuka seka kerebosyo getaliga kamono ngochero konyora ensemo ye Kigosori na Ndemo Steven oyundo tena oikira senseme yendo cha tayari otera Kigosori kolende tana semende tokoirana akoletere Kigosori toska Ambia mono mwancho muri sano kwate getaseni kya Ndizi TV aigano obwansu bwa mugusi tiabonda anyara okwaria nesa mangana Amayia ye Kigosori buna butambelie taliane Ndemo Steven captain 001 noto chaka mangana Amayia ye Kigosori kurase no via National Super League NSL via korekaneta CVT au osoboka takativu wiki ye gatie Kigosori jana tokoba chikokorekana ase wiki ye na ase timu ya Shabana FC yanyarete kwenda makaliyo gutavekana ne timu ya Naivas no Shabana FC bagaria bene bioko bwe Kigosori yumaga yo gusiri penalty banyorete ase Kigosori yu gatie Kigosori chinde ne timu ya Gusii FC
narete kwenye ikore timu ya Coast machigori sato asirigenalie sagero asegeti kia Awendo Green Stadium kutoka Emei County ya Migori ekosori ne timu ya APS Bomet yasireti ekosori yabo yankama ikoru chigori bera asirigenalie sagero ne timu ya Silibwet Luen Mara Sugar mega ekosori yabo yari kokana litukulia Jumatano gutanyarikana gwetere mbure nyinge asegeti kia Awendo Green Stadium niwe ekosori titukuliko bwati ne timu ya Kisumu All Stars na kwenda makalia goria masegoria yamo abwase timu ya SS Asad kurwa sense moye county ya Mombasa hende kwenye ikore timu ya Migori Youth chigori sato ase chigori bere Matete United nero niko ya nyonse tiku chigori bere ase gole ya mo ne timu ya Viga United abu ase Fortune Sacco wawata nete gole ya masegole ya mo ne timu ya Kibra Black Stars Dandora Love Nero nejete makali ya chigori bere ase chigori bere ese chigosori ya kosori ne timu ya MCF na timu ya Muroni Youth nerega ikorua golia yemo asirigenalie sagero ne timu ya Mombasa Elite koro kivuna chigosoli chientunde ya merongevere chakorekaneta CVT au imeamerano a National Super League abona se timu chiagwe tenyanderi bagari ya benero gosuka mutu na chirichante gosiri chigosoli chiabo chigasuka insaso tena kwe league ya National Super League asebonta se chigosoli chientunde ya merongevere na gatatu round of 23 na kichira gosoli imeyebiti au Nonyaigo mega ye timu ya Shabana FC kwenda makali yego ya gutabikana ne timu ya Naivas FC nigo bono omoro kyo monene bwe timu ya Shabana FC Sami Okot atebire buna abatiotereri be timu ya Shabana FC banyare gotwara obotiotereri obuya gosa obotoereru ekyagere timu ya Shabana FC ngende kubike mirobiri ko ene kibuna mbanyare gosuka mutu na gwikire kirenga abwateke gosa League ya Kenya Premier League wetera ko bagati timu chintangani sato asogote na kwe league ya NSL tuigwe nkwa naye Sami Okota. Mimi naweza sema tu ina need patience kwa sababu matches bado ziko na tulionyesha tunaweza cheza na tukakaa pale juu. Kwa hivyo ukiangalia points teams zijawachana na points. Kitu muhimu ni organization yetu iko sawa, tunacheza tukiwa na hope ya kuwin game ya kesho kutwa. So mimi naweza sema tu wasi lose hope kwa timu yao. Tunatengeneza na bado itakuwa sawa. Tanse moye timu ya Gusii FC nero kurwa sorongo rwa Gusii kokosori me league ya National Super League nigo bono boteneri bwe timu yubwate bire buna negenderete kubekemero biremiya na kwene kibune gosori babwate kubwate ne timu ya Viga United ase baranyare ko baba kogene gune timu ya Viga United mbaine kibuna mbage endereri ogosori kwa bokuya yuma ko uikore timu ya Coast Steamer chigori sato asterige na resagero nonye igo chinga kiechecho nigo moro kemane bwe timu ya Gusii FC mekaine buna kasi matebire buna nonye mokonyo yo yomukende buna Andrew Mark ongwaye konyara kwerusi kurwa soboteneri bwe timu eyu ya Gusii FC negatera buno boteneri mbu yabo na kirege ntombo ya kore se timu eyu na bunamba ngende kubeke emirobire biya yokogenderie timu ya Gusii FC toibo pana shida kuna pia teniweke wazi manake naibu wangu hakujiondoa kwa ubaya, alijiondoa maana masomo alikuwa anaenda kidogo kusoma, alikuwa anataka kujiongeza kidogo kimasomo. Sasa tunamngojea pia msimu kuisha atarudi. Gusii FC hizi shuka iende daraja lingine la chini. Tutatoka hapo chini vizuri kwa majaliwa ya Mungu. Kutoka hapo chini na tumalize ligi nambari nzuri sana. Tunacheza na Viga United. Viga United ni wazoefu sana na ni mechi ngumu, si mechi rahisi. Na vile sisi pia wachezaji tuko nao ni wale wachezaji wako na pia uzoefu. Mechi ya Viga tutaweka wale wazoefu wote, tuone wazoefu wanacheza vipi, na hiyo mechi pia itakuwa muhimu kwetu. Tukipoteza tena tutakuwa tumerudi chini. Sasa lazima tuende pale na mentality ile ya kushinda. Kama ni mbaya sana pointi moja maana ni away. Totea na mangana ya chigosori chia National Super League NSL nigo bono no nyaba oro kigube chiskuru chobo sone second level nte kurane skuru nigo bawote abuna bagokeire engana yo moro kigoso omotineri bamngana ya chisemi mense ya Kenya magoa kunyara kwene kibuna chigosori nyare ko bachikoiranirira asoma ko yogwe chisemi ogo chaka uso chagete wiki eye to kwana gati ya oro kibale ime bilabu aho mioro gongorwa Gusii to kontino yo mokorwa ase team ya Golden Boys korwa ase wodi eri goma ime county ya Nyamira tetugwe birengeri biaye igore chigosori chechi skuru koiranirira. So jina yangu ni Elton Kim. Nasoma Kakamega High School. Sasa hadi mko naona
CS alisema hivyo Magoa, hiyo ni mzuri sana juu. Just so far walikuwa kwa curriculum zimetulia kidogo. Tulikuwa tu mostly ni education. Education pia ni sawa, but ukiingisha kwa curriculum hivyo saa wanaweza kuwa wamesaidia vijana most. Juu kasi sisi huku hivi huwa tunakazana kucheza mpira sana. So Golden Boys inacheza hadi number 10 hapa hivi. Huwa naanza sometimes hivyo. Nilikuwa na ajma vijana kama mimi, niko na miaka 16. So kama uko na ambition mzuri kwa futa, unaweza join club. Singakie chie chumega ya mameranio aria Athletics Kenya National Championship abere agorgana segeti ligi ya Kasarani gochore timera ende asensemo ya Mauritius sasa mameranio ya maminyoko Africa nigo Ferdinand Omanyala gati ya bagosori aba yabanyara gochoru kwenda asensemo ya Mauritius agokerete obobuibwa yamengo kobua chimbero chia chimite Eyemo chimita chimibere ne chimbero chiricho koranie bite chia 4x4 asebona agokeiro obobuibwa na oteba buna naine kibana gendeli ogokoro kwokuya asamera na arabe ya Africa esensemeri ya Mauritius. They had so much fun. I mean, like it's coming after like 3 years. For the last nationals we had was in 2019. So this one was a better one. I came here well prepared and just building it up towards the season. And 3 gold medals, 3 times national champions is a good thing. But the weather was a bit shaky when we were going to the blocks. It was raining, so but you can't complain. The times were good. You know, competition is the best training. Anytime you compete, and you know, in training you can never give 100%, but in competition you always give 100%. So you can judge your mistakes from the competitions than from training. So I don't think I'll burn out. Negovono Ferdinand Omanyala labegati yaba chore bali emerongene no yo mabaranyale kwenda sensemo ya Mauritius asama mirano Africa rakorekana sense meyu gochakira omutinyo gatano na limo June ase enseli ya Mauritius chinsemo chirichia andana na rivo nagati emechiende imya enseli ya Mauritius koneza nyuma turakura mangana mayeje chigosori negoliti kwa timu ya Manchester United yachiete makali yegolemo ase yemone timu ya Chelsea ase gosori yarenge nkongu sana ase amamirani ari a English Premier League namuno towekera omweli wa mangana magia yechi kosa de wanonyale komoleta Vincent Onyanja ndake etimu ya Manchester United yajira nda makali naenda ya gosori ende twero bere tibija twe bangete lakini ende njanya kanate pati batu wachire edro lakini ntwa bangete lakini kulinda se game ego cha emiche kubwatia ndoro na ikana buna Manchester United buna abatioteria abakongu tochiko kolenga nengia madaka genga tambe wate buna abatioteria bechi gosori na abana sese babuye kaine buna once be babwate hope gosogwa semeli kirengaki man yunto mate game ego cha next man you ngagete na paka tokolenga nengia man yunto abatigera korate mana kora abo mutiotereri whatever Ferdinand Omanyala omuro gweto masana okumyoka okunyanjuria 100 meters to komoro okogenda ndemugatio ogwako mupira na kumyoka ngio rakorebia ogwako mupira na kuminyoka Jao daringa ko mupira eto birinda nyarane na birobyo je ndali mo minyoki akumurigiro ryo mona soko chora gotengera Ndizi TV wazo mu gosiase maragoba yabono nabo igobono gekora gaisa to chiabo to kono botamento era na SMS gato komanya inanda mange ayo nto kwarigane kurwa SMS ito yamangana mayego twarengenere ndemo Steven korwa sebirwo byechigosori una botambe urutoko bwatana kurwa somo no imanyelika kurwa Joshua uta Petronira mokira nseme yelyo gyamone chibicha inchereterane nkoroko Vincent Onyancha inyoragenda gotubwatia anseme ya mtandao anseme ya Facebook Ndizi TV News abagensema ya YouTube Ndizi TV News inyirana bogoto chora bunese nikia unambeyemo asogotwakero kura asokolika Elieta Kuza KUZA onyare gotuma chia se 15601 Elieta Kuza olikyo tomego chia se 15601 eliko nyara gochora Ndizi TV nese nikia unambeyemo ekorwa ikira asenseme yongotumure message ebwate amagori ya ngata toiga ko ikasenseme free to air FTA olike Ndizi TV otochora sene kia nambaye mukuri gotenga tore gwakanira ase decoder yao gose free to air tumena nisa tobuna botambe tusanga mangi ganda gotengera Ndizi TV wansu uwo mugose.
ya bwa television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigiria butambe bono TV ya Amayia Eyemo yumuno bweke gusiye nige gokuburia kugiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikirwibere nemero ngebere naibere rike SMS gerieta kuza na kuyituma guchia senamba Eyemo isano nemo enoti Eyemo urike county okurwa Kisi Gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoromono company ya Davis and Shuttle nigo yakorentire kimashini au shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipamp chiriya cyo gutumike engine na boigo ikigotumike stima nkoni yabalikiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipamp chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirenko au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache icho gutumika stima gose sola kurwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagokubugoria umusigo gwikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakirisime ase namba inoti sano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato Eyemo isano neibere marakabire gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato Eyemo isano neibere ibere gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shuttle ango yobo kori imirimo bwao asogotumeka kimashini chekerero esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School ni sukuru jekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa estima asebirasi byonsi niri bagali nene asaboroki wabakogosoria nebintu au bagotumika asokogosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegeria aboroki wakuntimbo naboigo nkwanjira bari abantu oreta abana babo amatuko yi weekendi Kontimbu nige bwate aboruki abaisaine naboigo nkuru wabali ndagera buchia saboruki wababo ekiru bali sukuru ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase sukuru iyo asuko batarira ensemo yage sonso opposite Mount Kenya University gose ubakiresimi ase namba inoti sano naibere Eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose inoti sano naibere Eyemo inye isato inye enoti Eyemo kianda isano na isato Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebirenko bigoro New Brighton Apartments nechi nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom naboigo chi 2 bedroom imeji chinyumba icho nigo chiaga chirebuya ase chichikoni chaye chibwate chi cupboards amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony ichuchire asukunywirembeo ekerurigireti getunwa kiamanga chinyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkenywerete chingare naboigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chugwisibiria nigo chibekire chi tiles nakubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba ichuchire nigestimera roro chinga kichonsi amache nigangusire nakubeko ase chitangi ayatariko eranga kijinde chonsi uburende
nigo bubikire chinse 24 nabo igo nigibwate wifi iyo tari gwakanira chinse 24 nigabwate ribaga rinene asura nyare gupaki gari yao chinyombecho nigo chire ase highway ya Kisii Kisumu busio bw'ichiro ya Embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe nabwo gwa Kisime ase namba inoti 52 ibere yemo ibere 52 gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonya chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutugo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kobeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling goso mwakiresi mirut ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika amaryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuko burwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigire chioka ndutogo kohereza muno rwarete wata tebina iga una boti nikorara gabu ngoigundo bobe igabu gyo tugete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyore twakurira tokonyoro murwiro oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage. Naboku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Wego naboku batalira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions showers consumer units solar panels inverters industrial sockets switch boxes cooker sockets circuit breakers chibasi chokobasiri chianga chi insulator switches chi tester systema chi meter boxes nebinde binge nigobare imeyumo chokisi ase nyumba ya Guzi Plaza room number G2 naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi.